Wōnṃaanḷọk wōt im bōk pein ak bōktok candle, ṃoktata ikōṇaan kile im kaṃṃoolol Anij Jemed eo ilañ, kile rikaki rein jined im jemed, barāinwōt ṃanit eo, ro eklejia in juon alen ioon Taḷajaje. Im lolorjak ro an rikaki rein jined im jemed, ṃoktata congregation ro jinoñ im jeṃañ, rej pād ilo jibboñ peḷaakinjọ, rikaki Jekeja, barāinwōt rikaki Meto. Amen. Ij kaṃṃoolol Jemed ilañ kōn 365 raan. Barāinwōt 68 iiō in an pād im kōjparok mour in an kōrā in tikōn in jined eo me ej juon jinem advisor ñan eklejia in. Kaṃṃoolol Irooj kōn jouj im oṇaake eo an, kōjparok eo an eḷaptata ilo an pād ippān kōrā in tikōn in, meñe elōñ nañinmej ko reḷap rej buñtōk mour in an, ak ilo an eṃṃan wōt an lukkuun keke mour ñan ije. Eḷap an jutak im eṃ, āinwōt leddik teenage raṇ. Ejjab kain eo an lale 60 jiṃa, eṃōttan jidik 70. Ak ij lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn ke emaroñ waḷọk aiboojoj eo an ñan mour in an kōrā in tikōn in ekobaḷọk, tikōn in jemed. Ij kaṃṃoolol Irooj. Elōñ ke lighter? Ilo cake in ej ba happy 68th birthday. Kōrā in tikōn Bertila Nebun Suta. Love, Suta. Eḷap bwijin kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj kōn cake in, emaroñ bwijin ṃōñā ie, ak elukkuun ḷap meḷeḷein ilo reḷọk jipeeḷ kein ad. Kōnke Kraist ad wōj Kiiñ eutiej tata. Ej CAKE. Im elukkuun kaṃṃoolol Irooj kōnke eñin jen reḷọk iuṃwin cake in ke elukkuun ḷap meḷeḷein. Kōnke jipeeḷ kein wōt, amen. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ej barāinwōt goal ñan mour kein ad. Ewōr jilu raan ko relukkuun aorōk ilo mour in. Mej, ḷotak, im ṃare. Juon in jej buñtōk ilo jọteen rainin, kōrā kuk ippān doon im koba ippān doon im ri-celebrate ippān doon, ej kōn raan in keememej eo an kōrā in tikōn in jined eo me Anij ear kōjeraaṃṃan in ilo jān ṃaṃa im baba eo an. Irooj koṃṃool kōn men otemjej. Lighter, lighter. Wow. Eṃṃan, ededeḷọk cake eo kiiō. Āinwōt emaat department. Anij kōrọọl, ñe elōñ jabdewōt.